El Rimac Nevera es un hiperdeportivo 100% eléctrico que ha sido equipado con 4 motores a medida, ubicados uno en cada rueda. Estos propulsores generan una potencia máxima combinada de 1914 caballos y un par motor de 2360 Nm. La energía es suministrada por una batería de litio, magnesio y níquel refrigerada por líquido de 120 kWh en forma de H, un componente diseñado desde cero por Rimac. Puede pasar de 0 a 100 km por hora en 1,9 segundos, alcanzar los 300 km por hora desde parado en 9,3 segundos. La velocidad máxima en este caso es de 412 km por hora y su precio es de 2 millones de euros.